fáilte go dtí Chré Dhubh, baile beg a bros den chric. Hangi le muiadó Joe Steve a bheith pléile clocha, agus tá lor ga lábhe le feicáilte i bhíorcham. Seo cúpla versa as dán ó chum dedó. Cléthúnas. Mohím manam na filiachta a bara, is crónán an cheol an ngui. Laurin ceol gaelach gach tanga, cúra a cud olla a grí. Draíocht ceol arsa na cláirsaí, is bar méide a blan nóta as gach téad. Nú ceoltóid diaidh ó hála, is an adóg a damsa in a bhéal. Almost the wash srian tanos is tubar gan tiesca agad ceol. Mar a bhlas tusa fírisce agad versi, ní hice tú saibhris go dó. Is éacht iad sméid wulaí na hóige, a Ealaín go bródúil is go séibh. Cruinnes is binges an glórtha, mar bheith smólach le mainneach an lé. Só go ban teo leis an álar, seo deile a chud bród mo chrí. Daide damsa de seanóid ó wadibh, is ringiú seód lúchar i ríist. Nús álacht na locha is na mana. Tá séla na ngéil sa dal mór. Ní fluchfar a gáil lán tléimhe, marin lonar go héag an seód. Ban salt as a Turas Siar. Slán manis.